Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọdẹ òdùbí. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kejì circle theorem 2 lédè Gẹ̀ẹ́sì. Àwọn igun orí ègé kan náà nínú òbìrìkítí kan dọ́gba. Òbìrìkítí náà nìyí. Àfifún àwọn júàmì lórí òbìrìkítí A, B, síyìnbó D. Òbìrìkítí A, B, síyìnbó D. Àwọn ojú àmì tó wà ńbẹ̀ ni A, ojú àmì A, ojú àmì B, ojú àmì síyìnbó àti ojú àmì D. A tún rí ìlà AB tó jẹ́ ọrùn òbìrìkítí náà. Ìlà AB tó jẹ́ ọrùn òbìrìkítí náà. Kí n sáré sọ fún wa, ìlà yìí, ìlà gígùn yìí A sí B, òun ni ọsán òbìrìkítí náà. Ọsán òbìrìkítí yìí ló pín òbìrìkítí náà sí ègé méjì. A rí ègé ńlá àti ègé kékeré. Láti orí ọsán yìí sísàlẹ̀, ègé kékeré nìyẹn. Láti orí ọsán yìí sókè, ègé ńlá nìyẹn. Ohun tí àfẹ̀rí yìí wá ń sọ fún wa ni wípé àwọn igun tó wà nínú ègé kan náà, gẹ́gẹ́ bí àpẹẹrẹ igun x ení àti igun x èjì, ó wà nínú ègé ńlá. Àfẹ̀rí yìí ń sọ fún wa wípé àwọn igun tó wà nínú ègé yìí dọ́gba síra wọn. Ìyẹn ni pé igun x ení dọ́gba sí igun x èjì. Nǹkan tí a fẹ́ fẹ̀rí wí leléyìí. Láti fẹ̀rí hàn pé igun A, D, B dọ́gba sí igun A síyìnbó B. Igun A, D, B dọ́gba sí igun A síyìnbó B. Nítorí pé orúkọ míì tí a lè pe igun x ení ni igun A, D, B. Orúkọ míì tí a lè pe igun x èjì ni igun A síyìnbó B. Ìṣàgbékalẹ̀: ya ọwọ́jà OA àti OB. Ọwọ́jà OA wọ́n ní ká yà á. Ọwọ́jà OB wọ́n ní ká yà á. Òun náà láti yà yìí. Ẹ̀rí: igun AOB dọ́gba sí èjì x ení. Igun AOB dọ́gba sí èjì x ení. Ìdí ni pé igun ní oríkò dọ́gba sí èjì igun ní àyípo. Igun ní oríkò dọ́gba sí èjì igun ní àyípo. Gẹ́gẹ́ bí a ṣe mọ̀ nínú àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní. Nígbà tí igun AOB ti dọ́gba sí èjì x ení, nítorí náà èjì x ení ní láti dọ́gba sí igun AOB. Tá a bá fi èjì pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, a máa rí x ení dọ́gba sí ìlàjì igun AOB. Bákan náà, igun AOB dọ́gba sí èjì x èjì. Igun AOB dọ́gba sí èjì x èjì. Ìdí ni pé igun ní oríkò dọ́gba sí èjì igun ní àyípo. Igun ní oríkò dọ́gba sí èjì igun ní àyípo. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀ nínú àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní.
níwọ̀n ìgbà tí igun AOB dọ́gba sí èjì x èjì, a lè sọ wípé èjì x èjì dọ́gba sí igun AOB. Tá a bá fi èjì pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, a máa rí x èjì dọ́gba sí ìlàjì igun AOB. Níwọ̀n tí x ení dọ́gba sí ìlàjì igun AOB gẹ́gẹ́ bó ṣe wà ń bí, àti tí x èjì dọ́gba sí ìlàjì igun AOB gẹ́gẹ́ bó ṣe wà ń bí, nítorí náà a lè sọ wípé x ení dọ́gba sí x èjì. Kí ni x ení dúró fún? X ení dúró fún igun ADB. Kí ni x èjì dúró fún? X èjì dúró fún igun ACB. Nítorí náà igun ADB dọ́gba sí igun ACB bí a ṣe nílò. Nítorí pé ohun tí a nílò ni pé láti fẹ̀rí hàn pé igun ADB dọ́gba sí igun ACB. A sì ti fẹ̀rí hàn báyìí wípé igun ADB dọ́gba sí igun ACB bí a ṣe nílò. Níyìí ni a máa gbé dánu dúró. Ẹ ṣeun fún ìtẹ́tíléko àti ìwòran wa. Ó dìgbà.